сегодня эти вопросы не поднимает. Наверное, не... у нас сегодня не утверждены сотни тысяч судов, судей, которые бюджетные входят в Украину в связи с искорочением кількості податків і зборів. Проект номер 2459 про внесення змін до закону дерегуляції ринку зерна. Законопроект за номер... Мы считаем, что говоря о тех изменениях, которые надо вносить, надо повестку дня сессии поставить очень серьезный вопрос о федерализации Украины. И обсудить детальнейшим образом, как защитить ментальность, традиции, то, что характерно для и многообразно для различных регионов Украины, надо, чтобы это не раскалывало народ Украины, а защитило добрые традиции и могло дать возможность территориальным громадам спокойно осуществлять те функции, которые они передают, в том числе как полномочия своим представительским органам. Які постійно переді мною піднімають... Сьогодні знову є інформація про те, що ряд депутатів... Великий тиск, відверто будемо казати, дуже великий тиск, фізичний тиск, тиск на оточення депутатів. І ми спілкуємося з ними, непросте завдання, але в персональних розмовах вони підтримують. Ну, побачимо, вдасться сформувати нову більшість чи ні. Це ми зможемо подивитись завтра. Кризи президент не вирішує цю політичну кризу.